بسم الله. ربنا أرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا كريم يا هادي. والسورة أكدت على واجب إقامة العدل بالكيل والميزان وكل أنواع الفصل وكل أنواع إحقاق الحق وإبطال الباطل. ما تجيش تكون من المطففين، يعني تنقص الميزان وقت اللي تبيع وتكثر الميزان تقول وزيد وفيلي وقت اللي أنت مستشري. وهذا موجود عند من يدعون الإسلام، طبيعة نتاع ناس لا همة لهم ولا كرامة لهم، وكيف يكون لهم همة وكرامة وقت اللي هما خارجين عن الاستقامة اللي أمر بها مولانا. غشاشون كموشيون دي كما تقول أنت دي جون كي فول تو tout avoir au dépens des autres, des radins qui thésaurisent les différentes pierres précieuses pour plaire à leur compagnie, les mauvaises compagnies, pour plaire à l'environnement, pour plaire à l'État international, etc., etc. Ça veut dire quoi cette exhibition de richesse? Ça veut dire qu'il est vide là-dedans. Il n'a aucune personnalité, il n'a aucun bon sens. Il a un comportement d'un voyou. Un voyou jamais, qui ne reconnaît jamais ni la loi ni la foi. Wassalam ala al-islam bi tamam wal kamal.